Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә адырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Урыстәыла атәылахьчара аминистрра иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалаз акурсантцәа аҭоуба шьҭарҵеит. Аԥхынраҿ чымазара аҽацәыхьчаразы ҳапрограмма анҵамҭа ҷыда. Гәдоуҭа амшын аҟәараҟны еиҿкаан аспорт тематикала афотосахьақәеи аҿыханҵеи рцәыргақәҵа. Есышықәс еиԥш сынтәагьы Аԥснытәи аҿар рыдыркылеит Урыстәыла иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа рҟны. Уи азы дара аԥышәарақәа рҭиит Аҟәа. Акурсантцәа амҩа иқәлаанӡа аҭоуба шьҭарҵеит атәылахьчара аминистрраҿы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Ақырҭқәа ирҿагылан аибашьраҿы аԥсуаа иргаз аиааира сынтәа 24 шықәса хыҵуеит. Уи ҳзаазгаз аветеранцәа рыла акәын шамахамзар, Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгареи аусбарҭақәеи архәҭақәа реиҳабацәеи злашьақәгылаз. Аветеранцәа иахьынӡарылшо аԥсадгьыл амаҵ руеит, аха иааӡатәуп дара зыԥсахуа аҿар. Урҭ адыррақәа роуеит Аҟәатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭаҿы, убасгьы Урыстәылатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа рҟны. Сынтәа 70-ҩык акурсантцәа аҵаразы амҩа иқәлоит. Аԥышәарақәа рышьҭахь Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы аҭоуба адкылара иазыҟарҵон. Аԥсадгьыл аҿаԥхьа зырратә уалԥшьа назыгӡараны иҟаз ҭоуба руан гәахәарала. Сҭоубоуп сырратә уалԥшьа ишақәнаго ишынасыгӡо, сыжәлари сыԥсадгьыли, Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи, аконституциатә шьақәгылашьеи хаҵарала ишысыхьчо. Хьаҳәа-ԥаҳәада ишынасыгӡо арратә ԥҟарақәеи рԥызацәеи еиҳабцәеи рыдҵақәа. Исҭоубоуп сырратә уалԥшьа ишақәнаго ишынасыгӡо. Арратә ҭоуба шьҭазҵаз акурсантцәа ирыдныҳәалеит аибашьра аветеранцәа, аҭаацәа. Сара ишәыдысныҳәалоит иахьа аҵарадырра шәызҭалаз, убри инашәыгӡо шәуалԥшьа, Аԥсынра ахала ажәлар шәықәгәырӷьо. Шәара ишаашәҭаху убыс аамҭақәа шәыманы Анцәа шәҟаиҵааит, агәабзиарақәа шәыманы, ишәмырԥхашьан ҳАԥсынра, ишәыхьча ҳАԥсынра. Даҽа хәышықәса рнаҩс акурсантцәа Аԥсныҟа ихынҳәуеит еиуеиԥшым арратә занааҭқәа рыла адырра бзиа змоу афицарцәаны. Даур Инаԥшьба, Беслан Чхинџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва имҩаԥысыз Аԥсны арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы, атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Анатоли Хрулиови Урыстәыла атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Александр Фомини русуратә еиԥылараҿы ирылацәажәан арратә усхк аҿы Аԥсни Урыстәылеи русеицура ԥхьаҟатәи аҿиареи, Урыстәылатәи арратә базақәа Аԥсны реиҿкаареи, арбџьармчқәа еидҵоу ргәыԥ аԥҵареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Аиҿцәажәарақәа раан анапы аҵаҩын арратә мазара Аԥсны аҭаразы адокументқәа. Арҭ аусқәа мҩаԥысуеит Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара ҳтәыла арбџьармчқәа рырҿыцра зԥхьа гәазҭо аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. 94 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран, аеҵәа ҟаԥшь аорденқәа ҩба занашьаз, Аӡҩыбжьа ақыҭа абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Константин Гәымба. Аибашьра ду ианалагаз Константин Гәымба ихыҵуаз 19 шықәса ракәын. Иара деибашьуан Польша, Чехословакиа, Германиа. Аиааира даԥылеит Берлин. Уажәы ишәыдаагалоит ҳкорреспондентцәа иҟарҵахьаз архивтә нҵамҭа. Уи аҟны аветеран далацәажәоит дызнысыз аибашьратә мҩа. Когда мы пришли, освобождали этот Освенцим, вышли одни кости, шкуры, как палки, значит, люди выходили, и женщины вешались на нас, плакали с детьми. Особенно там были евреи наказаны. Ну, русские офицеры там, которые, да, попали в плен, тоже туда влезли. Освенцим освободили. Аибашьра ду аветеран иԥсыжра аиҿкааразы Очамчыра араион ахада идҵа инақәыршәаны иаԥҵоуп акомиссиа. Уи хантәаҩыс дамоуп араион абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа. Константин Гәымба анышә дамардоит аҩаша, август 22 рзы Аӡҩыбжьа ақыҭан. Аԥхынразы Аԥсны ицәырҵуа иалагоит еиуеиԥшым аҿкчымазарақәа. Уи зыхьуа ауаа рхыԥхьаӡарагьы иацлоит. Иахьатәи аамҭазы аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ рҭааит Аҟәатәи ахәышәтәырҭақәа рҳақьымцәа. Шәахәаԥш анҵамҭа. Аԥхынра Аԥсныҟа амшын аҭаларазы иаауа аԥсшьаҩцәеи атәыла ауааԥсыреи аԥсшьара мшқәа ибзианы ирхыргар рҭахуп. Аҿкы чымазара ухьыр алшоит амшын аҟны, ҳауала, афатә ала. Ҵыԥх иадкыланы, авирус чымазара ҳазҭагылоу аамҭазы Аԥсны изыхьуа ауаа рхыԥхьаӡара акырынтә илаҟәит. Уи дырҵабыргуеит Аԥсны аҳәынҭқарратә санитар-епидемиологиатә маҵзураҟны иаагоу арбагақәа. Аҟәатәи ақалақьтә инфекциатә хәышәтәырҭа аҳақьымцәа ргәаанагарала, ачымазара змаҷхаз сынтәа ҳтәылаҿы аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара иахьагхаз ауп. Ҵыԥх ҳахәышәтәырҭа 3000 инареиҳаны иаднакылазар, уажәы аԥхынра анҵәамҭазы 1500-ҩык аднаԥхьалахьеит. Иҟоуп ҳахәышәтәырҭаҟны ишьҭоу, насгьы ус иаҭаауагьы. Урҭ ргәабзиара ҳахылаԥшуеит, анализқәа ҳгоит. Ирласны ршьапы иқәгыларц азы иҳалшо зегь ҟаҳҵоит. Ҳазлацәажәо аҿкы чымазара зыхьуа еиҳарак ашколқәа иаҵанакуа ахәыҷқәеи Аԥсны иаҭаауа аԥшьаҩцәеи роуп. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, ахәыҷқәа ачымазара хәымш рыла ирхыргоит. Аҳақьымцәа ауааԥсыра ргәы рҽанырҵоит, аҿкы чымазара анухь, иаразнак ахәышәтәырҭахь ишнеитәу азы. Аҩны аҽыхәышәтәра зынӡаск ишаԥсам. Алиса Панган лхәыҷы илыхьыз аҿкы чымазара шакәыз иаразнак илзеилымкааит, ашоура анлоу лхаԥыцқәа ирхаралҵеит. Аҵыхәтәаны аҳақьым иахь даннеи, ишьақәыргылахеит аҿкы чымазара шакәыз. Даҽа ҩымш аара аҩны лечение лзаҳҵон, нас абольницахь дҳаман ҳахьааз, кишечная инфекциа рҳәан, акапельницақәа лзаарҵо, уажәы деиӷьхеит лара, лнастроение қәоуп, дыхәмарра дыччоит. Акурорт аамҭа иалагӡаны аҿкы чымазара умкырц азы иҟоуп аԥҟарақәа. Урҭ урықәныҟәалар, ачымазара уацәцар алшоит. Иудыруазароуп ашәырқәеи ауаҭраҭыхқәеи мыӡәӡәакәа рыфара шыҟамло, уахьыҟазаалакгьы аҩны уаннеилак анапы аӡәӡәара шхымԥадатәиу. Аԥсны асанитартә ҳақьым хада лнапынҵақәа назыгӡо Людмила Скорик лажәақәа рыла, аԥхынра ашоура аныҟоу ахымҩаԥгашьа уақәшәозароуп, амшын аӡажәра шыҟамло, анапы аӡәӡәара шаҭаху ахәыҷқәа ирдыруазароуп. Ауаҩы есымша ицзароуп инапқәа ирықәиҭәаша аҿкы чымазара уацәызыхьчо ахәшә. Еиҳарак уи ныҟәызгаша аԥсшьаҩцәа роуп, избанзар ақалақь ибзианы ианузымдыруа, аӡы ахьуԥшааша уақәшәом. Иара убасгьы амшын ианааҭыҵлак, рнапқәа мыӡәӡәаӡакәа акрыфара иалагоит. Уи даҽазнык иарҵабыргуеит аҿкы чымазара шааигәахо. Аԥхынра аамҭа иалагӡаны аҿкы чымазара иаҿагылан Аԥсны имҩаԥырго авакцинациа иабзоураны ичмазаҩхо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иагхеит. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, ахәыҷқәа рҿы иҭарҭәо ахәшә Ротарикс апроцедура ахысразы иаднаԥхьалаз ауаа маҷӡам. Уи иабзоураны ҵыԥх иадкыланы сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара ҩынтә еиҵахеит. Аҟәа ахәышәтәырҭақәа рҳақьымцәа аҳәара ҟарҵоит аҭаацәа рхәыҷқәа рахь агәҽанызара аадырԥшларц, ианаамҭоу аҳақьым иахь инаргаларц, дара рхаҭақәагьы рхы иахылаԥшларц. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ахыԥхьаӡалахеит еидкылоу ақалақьқәеи аҭыԥантәи амчрақәеи ҳәа хьӡыс измоу адунеи зегьтәи аиҿкаара. Ари хҭыс дууп ақалақь аизҳараҿы. Уи иалахәуп аконтинентқәа быжьба ирыҵаркуа 140 аҳәынҭқарра рҟынтәи ақалақьқәеи арегионқәеи. Аҟәа ахыԥхьаӡалоуп Евразиатәи аконтинент иаҵанакуа арегионтә ҟәша. Уи напхгара азиуеит Ҭаҭарсҭан Ареспублика Казань ақалақь ахада. Ақалақь аргылареи акоммуналтә маҵзуреи атранспорти рҿы ацхыраара рыҭареи уҳәа аҳҭнықалақь иацхраауа еиуеиԥшым аусхкқәа рҿы ари крызҵазкуа хҭысуп. Иара убас аинвестициатә атурист хырхарҭақәа рҿы ари аиҿкаара ацхыраара ҟанаҵалоит. Адунеи зегьтәи аренаҿы ҳақалақь рдыруа иҟалоит, иагу иабзоу азҵаарақәа ирыхәаԥшны ирыӡбалоит. Еиду амилаҭқәа реиҿкаара, Европатәи акомиссиа уҳәа реиԥш иҟоу адунеи зегьтәи аструктурақәа ацхыраара арҭалоит ҳақалақь зхыԥхьаӡалахаз аиҿкаара. Ҳазну аамҭазы Аҟәа ақалақь ахадара имҩаԥысраны иҟоу жәларбжьаратәи аизара аҽазыҟаҵара иаҿуп. Иҳаҩсыз амҽыша аҽны Гәдоуҭа ақалақь аҟны имҩаԥган ауаа рацәа, еиҳарак аҿар злахәыз ацәыргақәҵа аконцерт. Уи аиҿкааҩцәа рхадараҿы иҟан аилахәыра Аҟәафон. Аныҳәа иалахәын аԥыза-министр Беслан Барцыц, Гәдоуҭа араион анапхгара рхаҭарнакцәа. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Ари ахәылԥаз аилахәыра Аҟәафон уи авагылара зызуз аиҿкаарақәа ргәы иҭан ҳазҭоу амза аналагамҭазы амҩаԥгара, аха уи аҽны Приморск ақыҭан иҟалаз ахҭысқәа ирыхҟьаны иҳаҩсыз мҽыша ашҟа ииаган. Аилахәыра Аҟәафон аԥсоижьҭеи ацхыраара маҷымкәа иҟанаҵахьеит аҿар рнапы злаку хра злоу аусқәа рҟны ацхыраара рыҭараз. Еиҳарак дара лагала ауаҩы ибоит еиуеиԥшым аспорт турнирқәа реиҿкаареи абаҩхатәра змоу аспортсменцәа ацхыраара рыҭареи рҿы. Гәдоуҭа ақалақь уахьналало амшын аҟәараҟны уи аҽны еиҿкааз афотосахьақәа еиҿыханӡа ацәыргақәҵа еиҳарак изызкыз аспорт тематика акәын. Еицырдыруа афотоҟаза Ибрагим Чкадуа иусумҭақәа рыдагьы араҟа ауаҩы ибон аҿар рырҿиамҭақәа. Аҟәараҟны ишьақәыргылаз аимпровизациа зызу асцена аҟнытә иқәгылон аҟазацәа қәыԥшцәа. Аха шәҩыла еизаз зегьы рзы ҳамҭа дук иаҩызахеит асценахь иахьцәырҵыз еицырдыруа аспортсменцәа, адунеи ачемпионхахьоу Денис Царгәыши, абокс азы шьаҿа бзиақәа ҟазҵахьоу, ааигәагьы Аҟәа иааиз Баҭал Чежьиеи урҭ рҩызцәеи. Ахәылԥаз далухырц ахәҭан ирлас амашьына рныҟәцаҩ Дмитри Гәазаагьы, аха абарҭ амшқәа рзы иара Казан дықәгылан актәи аҭыԥгьы ааникылеит. Иара радиоеимадарала асалам рзааишьҭит аныҳәа иалахәыз зегьы. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны иҳамоуп ирацәаӡаны аҿар, абаҩхатәра ду змоу. Убри аҿар аспорт ирҭахны, аспорт бзиа ирбаратәы азы убри азоуп уахатәи ацәыргақәҵа изызку. Иҳәатәуп, абас еиԥш иҟоу ахҭысқәа, аспорт хҭысқәа иӡыргатәуп, аӡыргара роуроуп, избанзар, зегьы ирдырроуп Аԥсны ишыҟоу ирацәаӡаны аспортсменцәа. Дара роуп ҳара Аԥсны ахьӡ иҭызго аҳәаа нырцәгьы. Убри азоуп аилахәыла Аҟәафон абарҭ еиԥш иҟоу апроектқәа, абарҭ еиԥш иҟоу аспортсменцәа ацхыраарагьы зраҳҭо. Ҳгәыӷуеит иахьа ижәбо зегьы, ацәыргақәҵагьы, аконцертгьы зегьы ишәгәаԥхоит ҳәа, избанзар, иҟаҳҵо зегьы уи Аԥсны жәлар рзоуп, аҿар азоуп. Ҳәарада, ас еиԥш иҟоу ахәылԥаз агәахәара рнаҭеит аҭыԥантәи ауааԥсыра, аҿар, урҭ рааӡара знапы алаку. Гәдоуҭа иахьа ныҳәоуп, абас еиԥш иҟоу аныҳәақәа, ари раԥхьаӡатәи ныҳәоуп. Сара сгәы изаанаго, раԥхьаӡа ашьаҿа Гәдоуҭаа иахьа иҳауаз, нас инагӡахап ҳәа сгәы иаанагоит. Сара рҵаҩык лаҳасабала иахьа абри Гәдоуҭа имҩаԥысуа ахәыҷқәа рааӡараҿы даараӡа краҵанакуеит. Избан акәзар, ас еиԥш иҟоу аԥшӡара, аспортсменцәа, асахьаҭыхцәа роума, ахәыҷқәа рааӡараҿы ирбо, ираҳауа иахьа ари дара рзыҳәан даара краҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аилахәыра Аҟәафони апартниорцәеи ргәы иҭоуп ас еиԥш иҟоу ахәылԥазқәа Аԥсныгьы араионқәа рҟны реиҿкаара. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Пицундатәи ауахәама аҳәынҭқарратә концерттә зал аҿы имҩаԥысит згәабзиара уашәшәыроу Аԥснытәи ахәыҷқәа рзы аԥшьбатәи есышықәсатәи агәыҳалалратә концерт цәыргақәҵа. Уи иалахәын Аԥсны жәлар рартистцәа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа, жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреатцәа Нана Черкезиа, Асида Шьакаиа, Алла Оҭырба, Барас Кәыџба, Елмаз Чаилак, Армен Хачатуриан, Марина Шамба, Манана Шамба. Ахәылԥаз аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит агалереиа Шьазина, акомпаниа Абрыскьыл раалыҵқәеи Мариа Ԥлиа лыстудиа ахәыҷқәа русумҭақәеи рцәыргақәҵа аҭира. Аус нагӡатәи еиҿнакааит Аԥсны асоциал-культуратә ԥшьгамҭақәа рфонд, апроект аспонсор хада, амобилтә еимадара Аҟәафон. 81 шықәса шылхыҵуаз лыԥсҭазаара далҵит акыр шықәса Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа бызшәа акафедраҿы аус зуаз, амилаҭ хақәиҭратә еиҿкаара аветеран Татиана Елызбар-иԥҳа Какалиа. Татиана Какалиа-ԥҳа хаҭала дыздыруаз, аус лыцызуаз, илзааигәаз лҩызцәа дахьрыԥхаз цәыӡ дуны ирыԥхьаӡоит. Аԥсуаа ражәа убыс иалоуп: зҿара умбац, иажәра уахымыччан ҳәа. Таниа Какалиа-ԥҳа, Џьулиета Коӷониа-ԥҳа, абарҭ дареи сареи аҵара еицаҳҵон, хәышықәса аҵара еицаҳҵон. Ҳара ҳабиԥара аҟны, акурс аҟны акәым, иара убысҟан иҭаз аԥсуаа аҵара зҵоз аҭыԥҳацәа рыҟны иаарылукаашаз иреиуан дара. Ԥшрала, сахьала, ҭеиҭыԥшла, ҟазшьала, уаҩышьала, ҵарадыррала. Абарҭ Очамчыра ақалақь иалҵит, Очамчыра ақалақь иааӡеит. Аԥсны зырԥшӡоз, Очамчыра ақалақь акәым, Аԥсны зырԥшӡоз иреиуан абарҭ. Аԥсуаа ҳҭоурых аҟны, ҳара ҳабиԥара аҟны дара иааныркылоз аҭыԥ даара иҳаракын, иӷәӷәан, амч рыман. Сара хаҭала дара цәгьа сырзыӡырҩуан. Иакәым ҟасҵаргьы руӡомызт, иакәым сҳәаргьы руӡомызт. Ҳара усҟан убыс еиԥш ҳаҟан, усҟантәи аамҭазын, аҵара анаҳҵозгьы, аҵара ҳаналга ашьҭахьгьы ҳаибааӡон. Аиҩызара ҳабжьан. Цәгьала ҳаинырны ҳаҟан, ҳаибабара ҳабжьан. Изхысҳәаауа, аамҭақәагьы усҟангьы имариаӡамызт, иуадаҩын. Абарҭ нас, са исгәалашәоит ибзиан, 70-тәи ашықәсқәа раан абри ашәҟәы аныҟала, абарҭ даргьы рнапы аҵарҩит. Арҭ ӡӷабцәан, ҳәсан, ҭаацәара рыман, ахшара рыман, аха убри иннамкылеит акымзаракгьы. Абарҭгьы даргьы рнапы аҵарҩит, насгьы иаҳараӡак ишаҵарҩыз убысоуп, са издыруеит ибзианы, дара ирымҳәаӡеит, аха нас абас мотивс ирымаз ҩныҵҟала идзырҟаҵоз абри: ҳаҷкәынцәа ҳацәҭахоит. Ҳаҷкәынцәа ахьҭахо ҳаргьы ҳҭахааит ҳәа, абри аҩыза амҩа алырхит дара. Абас иҟазар акәын. Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа хәыда-ԥсада ахәшәқәа риура азин змоу, насгьы инвалидра змоу рхыԥхьаӡара ашьақәыргыларазы нанҳәамза 25-нӡа дасу иахьынхо араион ахадарахь иадҵаалароуп. Убри аан ирымазароуп абарҭ адокументқәа. Иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы, аҳәаанырцәтәи апаспорт, аинвалидра шрымоу зыршаҳаҭуа адокумент. Инарҭбааны аинформациа аиуразы шәадҵаалар шәылшоит абри аҭел ала: 965 58 98. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы ахәылбыҽха Аԥсны иахьаҵанакуа иналак-аалакны ақәа леир алшоит, уахынла 23, 25, ҽынла 31, 33 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 28 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.